Йӕ фӕллад уадзынмӕ Хуссармӕ чи агуылф кодта, уыдоны нымӕц ӕнӕнхъӕлӕджы цӕхгӕр фӕфылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ Уӕллаг Ларсы арӕны сӕрты хизджыты ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъӕуы ӕртӕйӕ фондз сахаты онг. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны таможнийы пресс-службӕ. Фӕндагыл утӕппӕт адӕмы тагъд ауадзынӕн фадат нӕй, ӕмӕ дзы рады лӕууын дӕр уымӕн бахъӕуы. Таможнийы стӕй арӕнхъахъхъӕнджыты бахъуыд уӕлӕмхасӕн тыхтӕй спайда кӕнын, цӕмӕй уавӕр иучысыл фӕрогдӕр уа. Ныртӕккӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн фӕндаг кусы ӕнӕрынцойӕ. Ацӕуыны фадат дзы ис хӕдтулгӕты алы хуызӕн дӕр. Рады лӕууын шофырты бахъӕуы Гуырдзыстоны рдыгӕй дӕр. Цӕмӕй адӕм ма стыхсой, уый тыххӕй сын Цӕгат Ирыстоны архайынц сӕ уавӕр фӕрогдӕр кӕныныл. Бынаты сарӕзтой хӕрӕндӕттӕ, ӕнахъом сабитимӕ чи цӕуы, уыцы мадӕлтӕн та хицӕн уӕттӕ. Адӕмы бон у сӕхимӕ базилын дӕр санитарон ӕгъдауӕй. Уӕдӕ дзы медицинон пункт дӕр кусы. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ проектмӕ гӕсгӕ Уӕллаг Ларсыл ӕнӕкъуылымпыйӕ суткӕмӕ ацӕуыны фадат ис 170 уӕзласӕн, 200 рог хӕдтулгӕйы ӕмӕ 40 автобусӕн. Адӕмы бӕрц та схӕццӕ вӕййы цыппар минмӕ. Цӕмӕй йӕ бамбарат, уый тыххӕй ма зӕгъдзыстӕм, ацы азы ӕртынӕм июны арӕны сӕрты ахызт 12 мин адӕймаджы, 2000 рог хӕдтулгӕйы, уӕзласӕнтӕ та баисты 600.